Namai gu theme zene, The Beauty of Youth, kacheu lei. Zene hangge samamibe pibe zene, Let Your Light Shine, kacheube pi di bam lei. Hera sambamibe kiansamai ra hangge. Mathai pura 5 pedum 16 ge, ikue da. Chigum ze ningnui kebabe ze ziemmena suage peize lirba bam lau. Chidezai ningnui tâ kibe tewbe penui ne ngau lu ze ningnui peu tinggîm ge bambe peu ngeutew ’ndi ra hangge zeu, kacheu lei. Kiape kaibe seiwaime, haimena reige, peize Hera ne hingnam mai lau. I kellum bam lei lak ta, haimena kakellumme teri ze, ’ntau ai ke lei kacheube ze, hi e de lei, kiamai de lei. Aige, Let Your Light Shine. Peize ningnui kebabe ze ziemmena suage lirba bam lau, kacheu lei. Anui hangge sambam i kakesangbe, peluibe, mi hungbe, youth me leine ne, rangleume leine ne, nai kansangne, ning tau ze bam rabe gu sambam ze, anui hangge namai kai ze bam de lei. Definition of the topic. Aipau sambam gu peki perimba zene, mâ nu rang da lei ga lei, herasam ge lamui lei. Jisu Khrista ne rang gu lei ze, Let your light shine before others. Ziemmena suage nang ’mbibabe ze lirba ze bam lau, kacheu lei. Lirba ze bam lau. Aige explain anui tekeu dezaine, explanation lei ze pau sampa ’nduage roi lamui lei. Anui mi bung tau ai lu ze, ’nthui ne gum ai dai mak lei. Zaine anui keleudibe ’ntau ai lu ze, rei mak lei. Kane du, pe gu stand ge lamp stand, anui mi bung gu pe pî heu ra mei, tei ’nsap rabe ge anui kai lu ze, kebabe ze kai lei, haimena ngau ra hang ziegene. Pau ziegene, aipau, nemai anui, youth me dui kang, rangleume dui kang ze, anui ’mbi bambe ze, ziemmena suage, kedeime suage, lirba ze bam ra hangge, Hera nang su achu nei de lei. Youth kacheube ze, anui define tew de ra hangge, namai youth department, youth me gu ’ndui dibe ziegene. Hangsam ne rang ze, 50 is the young of old. Kechîngme ruage tingkum 50 changme dui kang ze henabime dui kang lei kacheu lei. And then 50 is the old of young. Hename ruage chîngdime dui kang lei kacheu kau. Hega namai anui youth me ne ki anu mai lei anui ruage. Eu lei nâu kû makme kû lei bam gu, mei lei mei mak lei bam gu, leu zu, naka anui youth life, rangleu gu ringting ge, haimena lamui rei lei. Anui gu prime time, anui ranchibe, anui zairia chibe hige anui lamui rei lei. Pau ziegene namai, menâu kûme, a kû makme, mei makme hang gu mak lei. Wang dibe haimena hang zie namai, samsa, sambam ze, petâu ibe chang lei, kacheube mi luai lei. I ne a gu BTh lui lu ze Baptist Bible College, Chathannoor, aige BBC ge bam di kang a gu senior me ramme la lei, a gu uzame ramme, babum di kang lamui lei. Aige namai a gu, anui gu speaker, Reverend Doctor Arai Riame, pa ze a gu babu tew gu lei, BBC ge. A gu babu du mai ngau lu ze co-speaker, tew ra ngau lu zene a sui lei. Aige anui gu Doctor Aku, penui di kang ze anui gu senior ram lei, anui gu babu ram de lei. Mai, hangleume ruage wangbe ge, hangleume di kang du ngau lu, ZB gu kaheguibe nangnui dage la lei, kacheube ngau pe lei. Zaine pastor me ramme, a gu senior me ramme, du ngau lu, a lung di lei. Penui ne, anui sai ge sap lu ze, hing su lau, anui la lei, ze, ’ntau ting, sap ting bei ziegene. Ane a suage, mi kang hiam ramme, mi su kanam di kang, phuigit bam bei ziegene, mi lungdibe, kaheguibe, ZB gu, rachi ze, ’nchi pengki ze bam de lei, kacheube mi hegui lei. I ne gu BTh lui de graduation loipat mai ge BBC ge bambe di kang chiu lei, Edison, Sir Edison Thomas. Pa ze anui du kak tei peu lei. Pa ne chu rang lei, Brother Sangmak, when you go out and when you get chance to minister your Lord, show your fire that is within you. Chu lei. Nang dage hemi bambe ze, ziemmena suage, kedeime suage, lia nui, chu lei. Mbai se lau. Nang dage hemi bambe ze, lia lau, kacheu lei. Namai i a dage hemi bambe liau lei kacheube gu mak lei. Lesu, tebabe, nang dage a dage bambe ze, lia ra hangge nang lei. Let your light shine before others. Nang dage kebabe bambe ze, haimena, ziemmena suage, liabe gu rahangme, liabe gu heleume, anui tew ra hangge namai decision dibe, namai ane conference u de lei, service u de lei, kagene, it should be our big meeting. Resolution lu a plan lamui lei. Resolution kat kena kesun nu kai rangkeu lei. Sa ze, agenda du da, meeting du da, resolution nu tew za keu lei. Haimena anui, nang kebabe, i kebabe ze, nang dage bambe, a dage bambe ze, kedeime suage, serba ra hangge anui, decision nu ge lei kacheube ze, raine ze lia de lei. Aige kebabe, kebabe lam ge biblical definition. In the Bible, light has always been a symbol of holiness, goodness, knowledge, wisdom, grace. Herasam ge ni piri zene, kebabe kacheube ze, lungka'nchibe, mâ kibe tewbe, ningching bambe, mâ ningchibe wisdom, zene kaheguibe, Hera gu keliabe, aipau ramme ze, biblical definition, kebabe gu lam ge liabe lei. Pau zene mâ anui, hangsame ne ning lei, kebabe kau ane, kelak i medui kang, leisi sime ramme, zene smart tewme ramme, talented ziemmena, helui ime, rahang ime, heleu ime, zaine, chige, ziemmena influence tewbe kau, chi medui kang ne babe hangge anui lui lei. No, that's wrong. Kelak i mrune bame lei, heleu i mrune bame lei, eu lei penui gu mbi lamui lei chige. Penui babe lamui lei. Herakiangna kat ge, zina hangkatne, kena mai zene, Jisu Khrista, melipoine, pamba ne, pambi ne ba wang lei heube ge, sa mau lei ze, pamba ne bi wang lei heube ge, meramme seu chi lak kai lei kacheu lei. Alie sa mau de si kau. Pambi ne ba, rabe kelei ge pamba ne bi, ge ge. Seu si ta di gum tew gu, mi kacheu gume. Alie sa mau ku da, i le sa mau mui si ma si de, nting a ku da, haimena seu chi e da. Anui dage, haimena dage, pe gu, pe gu, kebabe lamui lei. Hera ne nang hangge hangge pei kebabe lamui lei. Leisi sibe ne bame lei. Heleu ibe ne bame lei. Heleu tewsibe ne bame lei. Zaine kelak ibe ne bame lei. Eu lei, kedei peirei hang a chi lei ze. Penui gu pambi ibe lamui lei. Pambi ibe lamui lei. Anui ne ngaupabe lamui lei. Kane penui runne ba mak lei. Haimena hangge hane babe pie ze lamui lei. Herasam ge Johan perok 9 bedum 5 ge. Aige, roi ze lamui lei. Jisu Khrista ne, As long as I am in the world, I am the light of the world. I ne kedei peirei ge bambe luage, I ze kedei peirei gu kebabe lei. Pa ne rang ai lei. Zene hang dai ze, perok 8 gu bedum 12 ge, pa ne rang dai ze, I am the light of the world. Whoever follows me will not walk in darkness. Amen. Chauzume Jisu Khrista sai suibe, kacheube ze, kemuibe ge tat ra mak lei. Aige, kedeirei gu Hera ruage Hera, heguangme ruage Heguang, pa ne rang ai lei. Whoever follows me will not walk in darkness, will not walk in darkness, but will have the light of life. Keringbe gu kebabe, penui dage bam lei, kacheu lei. Keringbe gu kebabe. Aize, leisi sibe gu kebabe mak lei. Kelak yibe gu kebabe mak lei. Helui yibe gu kebabe mak lei. Jisu Khrista ne hemuime hangge pei gu kebabe. The light of life, keringbe gu kebabe. Chaume ngau nei lau keringbe kebabe namai. Jisu Khrista dagene ngau lei. Chaugume Jisu Khrista de, keneime leine, pesai suime leine, Jisu Khrista gu kebabe, keringbe gu kebabe ngau lei. Praise the Lord. Praise the Lord. Jisu Khrista gu kebabe ngaume leine, pepau rega lang kau lei. That cannot be compared with the light of anything in the world. Kedei peirei ge kebabe bamme leine gu kebabe ze tei nda dau lakbe kebabe lei. Haimena aize ngau ra hangge Hera ne nei lei. Mai ge seume wangme leine, Khrista ne pei gaibe keringbe gu kebabe ze, haimena lu tau ra tew ke lei. Lunei kau la mei. Aige hall ge bamme, helame bamme, haimena keringbe gu kebabe, Jisu Khrista ne peibe ze namai lu tau ra tew ke lei kacheube, i ne hi lei. Aige, Tingwang ne ziemmena du peluigum ze ndam mai lei. Christianme tew mak lei, Herakame tew mak lei, Hindu, Muslim, denomination kecham chambe, Presbytery, Catholic, mâ nu ki mak lei. Tingwang ne ziemmena du ze peluigum ze ndam mai lei. Haimena du kungbe rapeu Tingwang ne, anui ze aize rang ku lei, rasam ge. Peluigum ze ndam maibe hangsama, he guang gau, ya, bakba sua sia ku lei, kakelum lei. Hangsame ne, ele kechei lui lung ne tew ku da. Na keu ra kechei lung ne tew ku lei, lui lei penui ra te. Tingwang gau, ya, bakba sua sia ku lei. Peluigum ze ndam maibe bakba sua sia ku lei mai di. Hera gau ya marik sua sia ku lei, aize, seu'ngki lau lau mui lei, ziemme ra kenam ni ka. Marik sua sia kau, marik sua sia kau ze. Marik sua sia ba nang su teleu ku mak lei. Nang su peluigum ze ndam mai ku lei. Nang su Hera luigum ze ndam mai ku lei. Haimena nang sui lau. Jisu Khrista du lu taube lei sui ra. Jisu Khrista du penui rapeu tew mak lei ze, Hera ne peluigum nang su ndam mai ku lei. Pau ziegene, haimena mi sui ye ku lei. Tingwang ne ziemmena du peluigum ndam mai ku lei. Tingwang gu pambibe nang dage lamui lei. Kedeime suage lerba ze bam ra hangge nang su nei lei. Aize anui haimena chibe pa nchui kat lei. Aige anui pikeu dezaine, keneibe kebambe ge, anui gu ’mbi yibe, i ne rang nei lei. Pi wangbe luage, sai nibe ni rang nibe, kane, anui ne, i ne ning taube, heguangpui Esther le, Bible ge ngau lei, Esther le, Jewsme, heleume, heleu yibe kau. Heguang guang gua ra hangge pechu kedak lube kau. Heguangpui di ra hangge pechu kedak lube kau. Pelui yibe nu mak lei, pezai yibe nu mak lei. Chige heguangpui tew ra hangge selection tewbe luage, pa li zai yibe le pie lei, pe gu manner yibe le pie lei, pa telung tak yibe le pie lei, heleu yibe le pie lei, pe pum sak yibe le pie lei. Chige pe dage quality yilangbe zene, Hera du chibe, Esther le, Hera du chipui lei, a woman of faith, Bible ge pie de zene, Esther was among the women of faith in the Bible. Keneime ruage, keneibe peranchi pui lei Estherbe ze. Estherbe ze chau la, Esther le ze chau lau dezai na, pa ze, mi nggia ne lei. Mi nggia ne lei. Anui ne rang na pe pau heu lei. Mordecai ne pe su ngkeu sing su kau lei. Pa ze puipeu ne pe su ngkeu sing su kau lei. Kane Mordecai ne pe su ngkeu sing su lei. Acheu ze lunghangbe ge, pe su ze heguang nâu hangge, heguangpui hangge, kedak lu de lei. Kane chige Israelme du ngau lakbe, zena hangkat lamui lei. Haman kacheupeu ze. Pa ze Israelme du se ra tew dege, chige Esther ne ruipat kai de lei. Hera ka'nggiabe kang gene, Hera ka'nggiabe gu rezie gene, zene pa keneibe gene, pa ne Israelme je ruipat kai de lei. Aige anui pie zaine, Estherle kacheupui ze, pa keneibe gene, pa ’mbi ba ze bam ku lei. Keneibe gu ’mbi ze, serba ze bam pui de lei. Pe dage keneibe bambe gu ze. Esther ne declare de lei, "If I perish, I perish." I ne chai lu zu chai de lei. Hezai ge tau mak lu zu, heguang du i hedau gu lei. Heguang gu permission ga ze, heguang du hedau ra hangge gut ti zai na, the penalty is death. Chige kechaibe de lei, kacheu lei. Kechaibe run de lei, kacheube luage. Chai lu su chai a de lei. Ze, Estherle ne, pezatme dui kang lu nangnui, langchum ne, teseu rei lau, ze. Penui ne, langchum ne teseu rei lei, pa ne heguang suage gut lei. Gut lu ze, heguang du kahedau lei. Life risk tew ibe. Estherle dage, anui ne ngaube ze. Tingwang dage keneibe kacheube ze, heguang dage du, du ra hangge hing ta de lei. Chai ra lei ze hing ta de lei, kacheube anui aigene ngau lu lei. Namai anui, Zeme gu heleume dage, Estherle gum ze, pa kakau ziemmena nang lei. Estherle gum ze pa ngkiabe ziemmena nang lei. Estherle gum ze, pa mbi babe heleume. Keneibe ge pa mbi babe heleume pa ngkie nang lei. Keneibe ga dizai na, without faith, you cannot shine. Nang keneibe ga dizai nang, lerba pe la lei. Nang keneibe zene nang lerba bui lei. Nang biba sang ba bu ne mak lei, lerba ra ku lei. Shine tew ku lei. Kacheube anui, aigene chi de lei. Zaine ge, shine kacheube, samrimba ze, kecheîne i peting te de lei. Mathaibe peram mengeu gu, pedum 16 ge anui, penui kiai de lei. Aige rangbe ze, "Let your light shine before men, that they may see your good works," kacheu lei. They may see your good works. Nang gu kebabe ze, ziemmena suage, lerba gai bam lau. Dezai penui, nang gu kebabe ngau lu ra hangge ze. Nang gu kebabe ngau lu ra hangge, nang lerba gai ra lei, kacheu lei. Nang gu tâ yibe tewbe ze, ngau lu ra hangge ze. Aige kebabe, kacheube zane, to shine is to do good works. Aige la lei. Nang kebabe, liaibe ze, nang gu tâ yibe tewbe, ngau lu ra hangge ze, kacheu lei. Pau ziegene namai, aipau gu text ge mi pi gu dezaine, shine kacheube zane, explanation mâ gu mak lei. Kane tâ yibe tewbe lam ge explain pei ngkie ze, pei lam lei, commentaries ramme ki ze. Aige, shine kacheube ze, Greek gu ne pei ne, lamsi, kacheu lei. Zaine, to do good works, tâ yibe tew ra, good, agathos, kacheu ge, agathos. Good kacheube, perimba kena tei lam lei. Agathos kacheube zane, a thing as good in quality. Pe gu quality yibe, mâ ngau yibe, zaine, mâ tâtewbe ge pelui lung yibe, ziemmena ki yibe, pelung yibe, yibe kacheube ze agathos teibe. Kane aige agathos tei mak lei. Nang tâ yibe tewbe ze, ziemmename ne ngau lu ra hangge ze, kacheube zane. Aige teibe zane, kalos tei lei. Kalos kacheube teibe, perimba ge pikeube luage, a thing that is not only good, but it is also winsome and beautiful and attractive. Nang gu kebabe ze, ngau yi ra, karamingbe, charming tewbe, pegut ngau yibe, ba sang ba run mak ge, pegut ngau yibe, tede nang gu ’mbi ze, samseibe, ’mbi, kasei gu lei, ba sang ba run mak lei. Pau ziegene namai anui, youthme chi ra hangge, nang gu ’mbi ze, miramme gu ’mbi gum, runne mak ze, nang kebabe ze, petak samseibe, ’mbi ze lia lei. Tingmuî dezaine anui aige ngau lei, light bulbme poineme lamui lei nei. Poineme lamui lei, light bulb dibe kena lamui lei. Aipau kena gu ’mbi zane, pe gu shining ze cham bi lei. Shining la lei, ba run mak ge, pambibe, lirba gaibe, chigum du rang kau lei. Ba besang ba run mak ge, attractive tewbe, ngau yibe, nang kelung tak ngau yibe, nang samsa tak sei kang tewbe, nang tak tew waibe ze, ngau karmingbe, aigum du rang kau lei. Mai pau ziegene, anui dage, ngau yi sang ngau rune mak lei, kane ngau karmingbe ngau patbe, chigumbe ge aige, rang ai kau lei. Pau ziegene namai anui, Christianme gu ringting, Christianme gu telung tak zane, i sang i rune mak lei. I sang i a rune mak lei. Good Christian rune mak lei. Attractive Christian. Good youth, hema lei, attractive youth. Ngau i kantewbe, ngau i mi kansabe, ngau kanraibe, chigumbe youth tu rang gu lei, attractive tewbe, ngau kanraibe, mi kansabe, chigumbe youth tu ra hangge namai aige explanation tei gu lei. Agathos mak lei, kalos. Ibe, ne mak lei, ngau ibe, kanraibe ngau patbe. Tene, mi kansabe ngau patbe, youth tu ra hangge namai. Greek gu explanation ge, Mathaibe program mengeu bedum kereu seruk ge pei lamui lei. Pau ziegene namai anui Christian tewbe zane, Christian i sang ibe rune ne, wangchang lak de lei. You must be an attractive Christian. Aize haimena chi la bu lei. Aige, pikeu dezaine i ne, zena telung tak ibe, ibe ruage i kantewbe, heu lei. Anui gu speakers meramme, zaine invitees, special invitees meramme, makane chief guest ze bamme, penui kane sam ibe pelane sakeu kam de lei. Repetition de bam lei kesa kane. Lesu luna lei. I ne namai, rangai si neibe zane. Anui gu ’mbi ze, kebabe ze ziemmena suage, lia ra lei, kacheube ze. Ziemmena suage lia run mak lei. Aige rangaibe zane. Anui ziemmena suage lia run mak ge, Hera ngeu tew ’ndi ra, kacheu gu lei. Chidezaine, tinggîm ge bampeu ngeu tew ’ndi ra hang ziegene, kedeipeirei ge kaheliabe gu peluibe, ngau yibe gu pelui ma, kane Hera ngeu tew ’ndibe, youth chang ra, kedeipeirei hangge heluibe pui, kedeipeirei hangge mâ kachibe pui run mak lei, kedeipeirei hangge samsa chibe peu, heleu tewchibe run mak lei kane, Hera ngeu tew ’ngka'ndibe, liaibe, nang ’mbi ze, Hera ngeu tew ka'ndibe, anui keringbe ze aige, Hera ngeu tew ka'ndibe ringting, youth chang ra hangge Hera ne, anui du kuai de lei. I ne aige, Hera sam ge plan lam gu lei, leu du rai neibe. Number one, zene Joseph gu telung tak gene i compare tew de lei. Joseph was the most loveliest leader among the Israelites. Pa ze Israelme ruage ’nrailangbe, most attractive leader, most attractive youth hangkat de lei pa ze. Anui ne Joseph rasam ge kiwangbe luage Bible history ge, Joseph has the faith of Abraham, gentleness of Isaac, and the love of Jacob. Kacheu lei, ai kia tau lei. Joseph dage quality ’mpla lamui lei. Pe dage Abraham keneibe lamui lei. Zene karanuabe, kechei luilung tewbe gu Isaac gu lamui lei. Zaine pe pau Jacob gu kehungbe pe dage la lei kacheu lei. I ne kai si neibe lamui lei, aige. I want to put two more qualities. The future power of David. Joseph dage wang dai ze, David ne pengeu di ze, peranchi ze, power bam ze, heguang tei rabe gu quality ze, Joseph dage ngau lei. And the future glory of Solomon. Solomonbe ne heguang teibe ge pengeu dibe, teizat lungbe gu, lung rabe gu ze, Joseph dage ngau de lei. Bible ge leader dibe, Moses lei, Abraham lei, David lei, Solomon lei, chauchami plan lamui lei. Kalesu, penui gu glory, at the same time, their weaknesses, plan lamui lei. Kagene Joseph ringting ge, chigene pa kau di de lei, be anui ngau mak lei. Pau ziegene, the most attractive youth, attractive leader, kasebi ne rang ai lei. Joseph pe dage, keduibe plan lamui lei. Aige pe gu quality pi gu de zene, kekie ne li rang wang kam lei. Isaac gu, keneibe, de ku kum rang kam la ka. Isaac gu gentleness, pe dage bam de lei. Chize, mâ kechim ne sam ne rang lei. Gentleness is meekness, and meekness is weakness, sam ne rang lei. Rei bam kau, samsa ne mak be kau, meram ne rangbe ei be kau, perengga kau lei, hing mai. Chi me rang lei. Angai, perengga kau lei, power ga kau lei, ya. Kane explanation age pi le lo ge. Meekness is strength under control. Gentleness is strength under control. Ranchi ya bam, pumchi ya bam. Kane, chipau ranchi ze, chipau pumchi ze, control du chibe kau. Chigum kau du ze, gentleness. Karnobe kau. Anui ai ku lei. Anui dage gingchi lakbe, lechi lakbe zene, anui ngeu tew kanggabe, Hera ngeu tew kanggabe, nang gu mbi babe ze, hiapat lakbe, nang dage, nang lungduibe zene, zaine kecheibe lung tewchi makbe zene, anui dage chipau ze plan ne bam lei. Gingchi a lei, lechi a lei, kacheube ze, ne rang ne lei. Anui a milungduime ne mige tew lei. Milungduime ne mige tew. Meram du sam ibe, sa be kelei ge, sam sarbe, rukaibe ne mezi wang lei. Leisei wang lu ge, sarasi tam tew gume, rasi kum ta tew gume, tam tek, kane anui mezi wang kau. Megi tam tew ze. Sarasi kum, anei proi, helu ze sia, katamai ze ne mezi wang lei. Aigum gu, anui gu spiritual ge lei bam gu sui. Meram peri ge sam sara gabe. Sai ze. Kiam i ham, mane milung peram. Mezi wang da ma. Sai peu lu mak ge, seu lu peu le pelung, chige, pelung ge kau chige ze. Mezi wang lei. Rang le wang kiau lei. Haimena poli ai nei kau chige ze. Meeting ge wang lu kam bum, hangsang gu ne. Hangsang gu du kiang ngam tham, mezi wa wang lei. Anui Christian gu meeting ge zei mak, program ze. Hele program ze anui kedei peirei mipum ne demand de gu chi ze. Kedei peirei gu hemei zai gu ne demand de gu lei. Kane herui yang a chi ze sina i mak te lei. Kedei peirei a chi ze pechoi pe kau. Chipau ze, a ne, kechei lui lung tewbe gu, gentleness mak lei. Gentleness, meekness, kacheube ze, strength under control. Tewrui ka kau. Peranchi le chi mak run. Jisu Khrista du ze, giachaibe luage. Pa ne tew de lei na, kepei chai kam gu pa ne. Anui gospel ge ngau lei, Jisu Khrista du ni ma wang luage, Jisu Khrista ne. Jisu Khrista du kau ngau lu lu kata, kau kam di de ka zui kau. Ngau mi ngau ma, gospel ge lamui lei. Jisu ne pa ne, tew lei na, seu kela kau, Rom sipai ram du. De mang ne su ngau lu kau kam li ka zui la lei. Pau ziegene kechei luilung tewbe kacheube ze, anui dage anui ’mbi yibe, liaibe chui kat de lei. Anui dage, nang kipeu nam, nang kipeu nung lakpui lei lei, beubui lei lei, ge si. Pu lei. Nagaland ge tak, tak, tak kai gu lo. Mina ram dage, tewbui lei, ge si kau. Chia hegi ra kau mak lei. Chine, namai, youth meram du i ne, hi nibe zene, meram du beu ru ge kezau su lau. Chize nang bibe lia mak lei. Nang gu weakness lia gu lei chize. Nang ran gabe, nang keneibe gabe, ginchi lakbe, liechi lakbe, nang lia de lei. Chine meram du beu ru ge kezau su lau, Christianme, rangleume, Zeme rangleume, meram du lak ru ge kezau su lau. Meram du tewchat ru ge kezau su lau. Aize anui gu ’mbibe lia mak lei. Kechei luilung pungchi a lei, ziena yi a lei. Ziena yibe ne ngam lei. Jisu Khrista, pa hereitewbe ne, ziena du tewchatbe ne kedeiperei conquer tew me lei. Chige Napoleon Bonaparte ne rang lei, Christ conquered the world by love. Khrista ne kehungbe, pe gu kehungbe zene, kedeiperei ze conquer tew lu de lei. Alexander the Great conquered the world by force, war. Ene kedadabe ramme, kedeiperei world conqueror me di kang ze, penui gu ki ngeu tei ze, ziena pei dang ze, tewchat ze, conquer tew lei. Kane penui sai ai ga, penui gu kingdom ze divided gai ta lei. Kane Khrista ne ziemmena hangkat du tewchat kai mak lei. Kane pa sai di sangge pe gu kingdom ze flourish di pat de lei. Tekau ne lau, kehungbe ne pa kedeiperei ngam mai bei ziegene kacheu lei. Namai anui, Joseph gu ringting pi wang ai zene, pe gu moral life, pe dage, pa telung ze teichibe ziemmena hangkat lei. Anui gu speaker raipeu de lei rang ai lei, welcome mai ge, i lei kechine rang ai rei lei. Joseph ze pa rangme hangkat lei. Chige spy saibe nâu ne, pe su hangleu tew ra hangge pa, pe su ze kiam de lei. Kiamme lu ge pa nei mak de lei. Pe dage nei mak de lei. Pe dage ginchibe bam lei. Anui ziemmena ge sam ne rang lei. Mai youth conference da excuse lu a da sing di kang. I sena freedom tei bi sumsa da. Rangme ramme, leume chai tai pa, mâ ngin bi gai tam ta lei. Sam ne rang lei. Leume ram le rangme tai bam ma mâ ngin bi gai, bam ta lei. Aigumbe bam mi dage, chigumbe bam ne kakeleu gu lei. Aipau ziegene sia gu lei dage. Chigum ba Joseph lungsui mak du. Joseph a pe gu sipai sai tai bam ba, mâ ngin bi gai bam ma du pa ne. Potiphar nâu sara ga leu nzin ba, sipai sai nâu da ga. Kedim nâu, leuibe, nung ne chi leu da, ne chi mak kane. Sara ga, Nagaland ge, governor nâu keu da, anui kanak lo ze lu ki ge. Sara ga, pedang di gum, pei di gum, pega di gum, peba di gum, a ngua ma pi gum, ta sui. Aga Joseph ga, heleu yi ta lu le ma, pe dage, ginchibe bam lei. Chine, Joseph gu telung tak zane, keduibe pe dage wang lu ge, what he did, what he does, anui ne chi la mu lei. Keduibe pe dage wang lu ge, he ran away. Pak ti kau ziegene pa. Pak pei ziegene pa si hemui gene escape lu sui. Daulak lei. Daulak lei chia bam bam na keleu du mi zang chia. Daulak ti na mbia tra kau. Daulak ti na chigene tat tra kau. Chine hemui gene mbia nei na ne, hemui tuilak ti na, hemui gene mbia lei. Zau sakai lak lei lu e. Zau sang nu ngua na sakai tau da. Hangleu tew lak lei lu, hangleu tew du ngua na tew tau da. Aizene da lamui lei. Pau zene, mâ kesime rang ze, ziemmena gu quality sine lei na, pe kangme, chau du kang ngua mi pi lau. Neu dai mak ga lei chi ga. Nang nei mi nei mak ga neu da lei ga lei. pe kang du pi gap kai ne, dang lungsui chi kam gu lei kacheu lei. Pe gu dressing pie lau, pe peitam, pung tak pie lau, pe lungsui chi bam lei kacheu lei. Ga ziemmena dage chigum kau lei. Namai anui, mi telung tak liabe, mi lungsui liabe ze, mi dagene, mipum gene liliai da kau lei. Pau ziegene namai anui, youth mi kang namai, anui telung tak yibe, anui dage kebabe bambe, lia ra hangge, anui heli dezai, moral life ye nang lei. Mai zine, ZB workers mi kang office ge, anui youth meruage, dekau tew ga kelum lau. Youth mi kang dage holy marriage, ka'nchibe hegiape ra hangge kelum bam lei. Kelum, mame mâ gum seu mak. Holy marriage gu card ka mâ gum wang mak. Kedabe gu card nia wang le ni dage office ge wang ne. Holy marriage gu card ngau nsam lei. Holy marriage bengki ku lei. Aine ai rang aine lei. Anui youth me dage holy marriage, ka'nchibe, pumsang gei pungbe gu mei. Nauku, aize bengki mak gaina, anui ziemmena ge hingnam wang nang lei. Hera, herauchime, Christian makme lei, Christianme lei aize pumsang gei pung meibe kacheube ze, pe zi ku lei. Aize haimena ne hengeu tew ku lei. Marriage is honorable in all. Hebrai lisi ge roibe ze, aipau du rang ku lei nui. Loidibe gu nauku ramme honorable mak sei chige ze. Loi lu sang ne holy marriage tak tew dai ya sang mâ keru pet kedaibe lu lei. Mâ gum pengeu du pat ta de lei chige ze. Hepau ni ne tegum tewbe leu du mâ gum pat ta de lei. Nang le du katelia mi heu mi sma ka kane. Haimena ne hega zeu tewbe. Marriage is honorable in all kacheube ze. Pumsang gei pung meibe. Hangsangme ze. Loidi chai ne holy marriage tak tew ze keleu su dai rei. Hangsangme ze holy marriage lei paina tew keleu dai rei. Haimena su ne chize rap ru ma mak ka de ga. Aize, anui haimena ne sai lu ze nui lei. Ning telam tham tham lei. Seu ra ku lei. Anui ZB dage aize holy marriage pengkie lamui lei. Zeme dage, haimena dage, holy marriage pengkie gu lei. Pumsang gei pung meibe, kacheube ze. Aigum dui kang kie de zene, herakiangna pengeu di gu lei. Herakiangna gu leader pengeu di pengkie gu lei. Qualify tew mak pa ziemmena ne, begum mei. Rang babe lei du, pa lei tew lu kau lei maka ze dai bei ne mâ du, chige ze, authoritative ziemmena mak lei chi ze, right person mak lei. Nang ram ge holy marriage pengkie lei. Paul ne, imitate me as I imitate Jesus Christ, kacheu gum ze. Khrista tak i kaheli gum ze, a tak heli lu, heu rang ge rang rabe ziemmena ga sui. Anui Christian tâtewbe ne full gospel ministry tew kau sina kie gu lei. Full gospel tew ra hangge authoritative ziemmena gabe, de kau rang lau. Rangchi ra hangge pe dage, rezie ga de lei, authorize ga de lei, pe dagene qualify ta ra de ga. Chine mai challenge lei, lungsang a pumsang gei pung meibe, nauku tewbe, pengki hangge anui aize haimena, chi a lei, zaine ne ka anui. Zeme dage, ne rang neibe ge, aipau chui ge, kaisi neibe zene, anui ZB Women Department ge, hepuime ramme qualify kuli plan a lei. Heu cham lei. Hepuime qualify chambe de kau lau na, Zeme, heleume ramme qualify mi kang, me ramme ze nâu tew kam di kau. ZB Women President ne pheu lak. Mâ si ma kau ki ga, mâ si di mi kang tat kam da. Pa ning di ge keu ge kechîngme hangkatne, ne ramai, kingkingbe tu lu tuk tukbe lu de lei kacheu kau. Kingkingbe tat kam da i mi kang tuk tukbe Tingwang koi da. Haiga aize mi da gu, haimena chi a la lei. Understand tew lamui lei ze, keu ze leu mi kang ne. Nang Zeme du hung lei dezai na, shine your light before others. Hebe ze, wi kedeime shine tew mak ze, nang gu community ge shine tew lau. A le rang eu di e kau lei. Hangge tew nche lei kacheube ne rai neibe za ze bi Women Department Naga lei, mâ chibe qualify kau ziemmena sam lei, Women Department ni kang ze. Youth ni kang qualify tew ni kang tai kam la ga, Women Secretary ze. China ne, pelung chei bi de lei, hebe ze i ne rang de lei. Daze anui aize lie, chi e sui ke de lei. Zai ne, namai, Joseph dagene anui, mâ quality ibe chibe ze, Josephbe ze, pa, zenai kaksangbe, understand tewbe ziemmena lei. Pe sime ne pe su zuai lei, pa zane Egypt ge wangkeu ze, Pharaoh kangge, next to Pharaoh, Egyptian king, Pharaoh kangge dipeu di bam lei. Aiga dipeume, ntau lu ze ngang, ngang bam ge, pe sime di kang ze. Peu tai gene, nua keu lei, tak keu ga dia. Nua keu ga, tei point nang mak leu dia. Nang, penui mi le, ngken pe ta dia, kop sop, sop ri dia. Tak keu ga wang ma, lui. Mi dage kechei lung teibe, kacheube chi la kau. Meram dage, rehing thui pei lau, ki wangme kacheube zin pei kechei gu lei. Anui me pei melang gu lei, nzui pei lang ai tau lei, chei tau lei. A dega penui pei kechei keu lei. Aga pau mai ge Joseph ne revenge lui na, tesua kenei, tesua dau kau, pa heguang kat chang bam da dega. Kane hei mak lei. Joseph dage understanding. Kehungbe kanggiabe understanding pe da lamui lei. Namai anui Joseph gum ze, anui dage understanding be mâ chang lei, kacheube ze, i ne rang ai de lei. Aige, the happiest person is who forgive others. Miramme du lun naibe, miramme mau lun naibe ze pesui i langbe kau de lei. Miramme mau lun naibe peu, chi lu ze, azang le chi gum di de lei, lun na de lei ze, lun naibe pui, lun naibe peu ze, pesui i langbe kau lei. Namai anui, mipui mipeu mau le lun na ku lei, misim kina mau le lun na ku lei. Joseph gum ze, forgiving heart, understanding mind, pelung sui ge, mâ ning sibe lung pung a ku lei. Hema kaina Joseph ne, lun nai mak mâ ning si mak kaina, pe sim ni kang a, Egypt ge nua ke mâ sai de me sui. Cha kui di kie ge gum, radipeu kie ge gum dau de me. Kedei niang nga ra bau di kau. Kane Joseph ne mâ ning si dau. Lun nai sibe gu lung ze pung bei dege pe sim ni kang. Sai mak de. Pe dage pesui ibe. Bam ze, pa ne kibam lu luai lei. Chine youth medi kang namai, youth medi kang, anui kilung ge problem ze chi a lamui lei. Anui puipeu gu problem chi a lamui lei. Understand your parents' problem. Nang pui nang peu ne tewwang chang lak ti de lei kacheube chi lau. Demand kie su lau. Nang pui nang peu gu capacity peireigene demand kie lei na, dress luabe, mobile luabe, bike luabe, gari luabe demand kie lei na, nang gu future ga de lei. You cannot shine before others. Chige ze. Nang meram suage shine tew ngam mak de lei. Meram suage nang bi lerba ra, serba ra dizai na, nang nang pui nang peu gu problem chi a ku lei. Aize anui dage pe kie chi miebe lamui lei. Zai na ge, Joseph dage excellent in his moral life. Anui ne ka, chize bambe ze. Pe dage, perunne pechu teichibe dage bam lei. David ze, pengeudibe heguang lei. Israelme gu heguang ruage, pengeudibe heguang lei. Kagene, Goliath tu pa ngam lu gu lei. Goliath was able to defeat Goliath, but he could not defeat self. Pa Goliath tu ngam lu gu lei kane, perunne pechu ngam lak ta lei. Aize anui chi lei. Pau ziegene anui gu moral life ge excellent. Ziemmena hangkat chang li mak kena, anui mbi ba pe lak de lei. Anui gu career ze flop tew lei. Anui gu ringting ze tewsa kam lei. Anui gu moral ge, anui runne anui teichibe ge anui sap kai li mak kena. Chine anui pum teichi ra, anui ringting teichi ra. Nang gu Goliath sau lau. You are your Goliath. Nang ze nang gu Goliath de lei. Nang runne chu teichi mak kai na, nang kangme ruage, nang bi ba si lak lei. Nang zatme ruage nang bi ba si lak lei. Kacheube ze, i ne rang ai lei. Josepbe ze, pa keringting ge, hardest trouble. Hungkaksangbe problem ze pa face lu gu lei. Hungkaksangbe problem pa face de lei. Kane, dekau kau wang leu dei senu. Aize Hera ne pesui bei de lei. Understand your problem. Josepbe gum ze ai chi a lam lei. Divine perspective. Nang dage nang ringting ge wang dibe ze, hereu ra bei du, hap ka bei du, dekau tew bei du, wang dibe ze, Hera ne pei wang gai de lei. Kacheube ze, lua lei. Hema kai na, thoka thoka lei. Ndi da kai lei na, nang karunne nang gu future tew ngga lei. Nang karunne nang gu light ze shine tew rabe ze, shine tew lak kai tau de lei. Joseph de zeu kahereu lu pa. Kana klo ge, pe sim ni kangne pe su, tekua ki kechup ge tuai lei, meramme ze dage zuai lei, kebang ge bam mai lei, meramme lang tew ze bam mai lei, azeu ze hereu wang lei. Kagene, pa keneibe dage lamui lei, Isaac gum ze karnuabe lamui lei be dage, Jakobbe gu kehungbe lamui lei, zaine, pe dage, peranchibe, azeu ze bam de lei. Pe gu moral life ge, excellent moral life lamui lei. Zaine, pe dage, agape love. Meramme ne hung mak pui ge hungbe, pe sime dui kangne dei zibe su ngau lak lei. Kaleusube pa ne, pa kehungbe ze, pe sime dage bam lei. Chipau ze, pe dage quality kaksangbe, excellent quality, pe dage bam lei. Pe dage, well understanding, pe lamchibe, pe gu ringting ge wangdibe ze, pe lamchibe, ningchibe, mâ ningchibe, pe dage bam de lei. Aize anui, youthme leine, chi lime kai na, nang shine tew ngam lak lei. Nang lirba pe lak lei. Hera ne nang chu doctor rang tew lei lei. Hera ne nang chu engineer rang tew lei lei. Hera ne nang chu sai bang le tew lei gu lei. Kagene, nang gu moral life maintain di mak ziegene, nang dage kehungbe gabe ziegene, nang dage mâ ningchi makbe ziegene, decision lu chi makbe ziegene, nang asaibe tew lu mak de lei. Asaibe tew lu lak kau de lei. Mi su du Hera ne kebang tew ra hangge teleu mak lei. Miramme bang tew ra hangge teleu mak lei. Anui dage potential. Tew lu buibe ningching la lei. Tat lu buibe ranchi la lei. Mina kete kedibe, kedei perei, lirba ra, sirba ra hangge teleube ziemmena kam de lei. Kane anui dage, anui pum tei chi mak kaibe ge, anui lirba pelakbe bam de lei. O zine ma anui, Josepbe dagene, i kakesangbe anui, aize chi lu de lei. Aize, rang aibe, panchui kat de lei. Zaine, nkaine, rang kede rabe zene, i ne rang anibe, ke zene, Daniel pura kat gu bedum 8 ge anui pei samai ke. Kane Danielbe pelung ge heguang gu hetak benai wain sakbe ne perunne pesu tew heba mak ra ningzun lu ze bam de lei. Danielbe hangge ketew kesak, tew yibe, sak yibe, kedeiperei hangge, lane pa hangge pei lei. Kane Danielbe ze pa, aibe ramme ne achu tew tene mak gu lei, kacheube ze pe dage decision lu ai lei. Aize anui youthme dage, haimena dage, bam mai a ku lei. Aipau gu quality ze, anui haimena dage bam mai a ku lei. Kacheube ze rang ai ni lei. Namai, Israelme gu leaderme ruage, piyungme ruage, Daniel was the purest person among the Israel leader. Israelme gu leader ruage, lungka'nchibe, pa hetak ka'nchibe kau lei. Pa ze ’nchilangbe ziemmena hangge lei, kacheube anui ai ning ngau lei. Jihudime ziegene, tewdau la, sakdau la, kacheube ne, pa tew mak de lei, sak mak de lei, kacheube anui ai ning ngau lei. Zeme gu society ge anui paupai ne lei rang lei. Tew kesak tau kedau tew mak kaku lei, kacheube rang lei. Mâ haura zi ramme, hename tew mak kaku lei. Mâ kantube ramme, hemei ruage du, hename tew mak kaku lei, kacheube. Anui Zeme gu terang ge lei lamui lei. Mai ting a ni a, pening kilup kau ramme lei, pelane rui tew da. Tew mak kap le tew da, tew le tew da, ngau leine, kesingme rang gume, ha zen sau, ge zen sau, tik zen sau, nrui gume, heu de ga sui. Meram num piak te lei. Meramme pereigene hanglang te lei. Mi hetak ge, mâ leine bam ma leu lei. Kechîngme ne rangbe lei ze, herasamme ga leu du. Herasamme la da. Herasam gene mak leu du kechîng dane seube ze, aide pe mi hung kakesang kau lei. Kaseube ze, ne rang ni lei. Mai ting, anui ane, tew kam lei, tew pa lei. Mâ leine tew de lei, zaine, pedui bam leine sa kam lei. Sa mak ku du ga, da, tew mak ku du ga lei. Aige, Americampeu ne Nagaland ge pat lu e. Nagame, tew mak pa kau lau, na, lim ruage tew mak pa aeroplane. Nagame tew mak pa ze. Pi pe ba medai pung ruage tew mak pa table. Chize Nagame rang gu lei. Tew mak pa ga sui. Tew kam kau, limbe, tew kam na aeroplane tew mak pa. Dungbe, ai ni. Pe pi kena mi bam da, pi bam da, mi bam ni tew kam. Tew mak pa table run lei, kasu gu. Ane kat, a dage rangbe ke la. Orissame, Jalukie Town ge veterinary farm bam kau. Orissame sipau wang kene rang lei. Pe zi zene, mani, ngkang ai na. Pa ne rang lei, pa za sak si kau, sak leu sim, mani ba. Naga khan toh sob khai do, ko. Naga toh khali loha, ko ni. Nagame tew mak pa, hegei run lei tew mak pa ze. Tew kam lei ka ze ko. Ai ga sui. Tew selo le, tew lo le sta da. Tew kam, ai da ga. Ibe le siabe le sta da. Sing le sta, nam le sta da. Kanduibe ge le, kesingme tew bui le, ta tew bui le sta da, nam le ru tew kam. Tew mak pa kat tu ga ga lei. Pe ba be tew i tew tew. Panzau ze pe ba da seu niang a. Chine i lei da. Hegi ge panzau kai mak pa kacheu ba niang a. Thampia kau da sui. Te pe ba nia di kau leng sing ba. Chine i lang lei da ria niang a. Naga, Nagame, pe tew mak pa ga lei. Kane dau bui ta na anui tak. Rei a lei. Rei lu mak pa ne. Mai ting ga, mi tak lei, lei rei lu meri mak lei mak ka lei zu, tei gu lin ting a lam lei. Anui ZBA team lu ze, former ES ne, teka gu team, hun dai ko. Nai ka hangrum gene, osiam, anui nri pe mai ge, teka pung we, hagi pung mak pe ko. Hagi pung mak ga teka du melang tew kam, mai bi ge. Hedui ne kenei tew tew kam, mai bi teka gu team de lei. Rakena ka ge lei wang lu, ZBA kam ni kang. Mâ ga, rakena kia ta dege. Anui tak gui ge, kai sui lak lu sui. Kalang ni kang ze. Nui tak tew chi lei, hera nga dau la ka ga. Nui du gue gui sia ma lei nui ko. Gue gui sia ma lei. I team le ni de. Tak tew gu i team kan tha gu mak ba. Ge gu ti le da. Bulldozer gu title ngau luk lei la la ni ro ge. Aga tew le ting a leu lei anui nkeu ze first. Railangbe, ZBA worker ne nkeu ze, youth me leine, tewbe ge ting a leu lei. Tewbe ge ting a mak ka mai ting a, sai bui mak sai kam lei, BP gene, de kau lei a. Diabetes ne lei ma, sai bui mak sai kam lei. Tew rabe tak pe lu tew ki zu na zu keleu de lei. Chine apau du ting a lamui lei. Ai du rang ai lei. Namai anui, rangleume dage, chai bui mak ge chai kam lei, nra bui mak ge nra, kaseu lei kam lei, mi karuna herarit, kateleube gum ze. A gu classmate mi kang, mena kime chai de lei, i ne chibe Nagaland ge bam di kang. Dekau gene lau, tewsakbe ne chaibe. Mâ kedabe ne makbe. Ya Nagaland ne lesi kei su kau lei, Manipur gene lungkeu lei, Nagaland gene lesi kei su kau lei. Aga mi kang di kang officer pa kau lei ga lei, tewsakbe gu officer nia, mâ di masai kamai ta lei. Zai na aige anui ne chi rabe ze, anui dage health problem, kedeiperei gu herapia makbe, tewsakbe gu herapia. Mi garunne teleu lu ze, kanra kau lei pela lamui lei. Anui pum mi mak kai na, anui gu health tei mi mak kai na, anui kedeime suage lerba pa lak lei, shine tew ngam lak lei. Pelam mane, mi pum siai na, mi sui lei gai ta lei. Diabetes pa mi lu kau a, mang, mang ze lu, lu ze. Na gum ta di e, pezin tak li bi run ta kau lei. Zina telung cham chei di ta kau, nra mi di kau ane. Pau ziegene anui dui kang ze, mi pum siabe kacheube ze, miram pia mpia la lei. Pau ze mi pum tei mi a lei, mi tew kesak lei tei mi kau lei. Anui dage, Zeme dage, youth meramme, chi ra hangge, rahangme lei, leume ram lei, hepui tewkeube nia da, peu tewkeube nia da, government service ngau ne, tewsak si du lamui lei. Makaine public leader tew ne, tewsak si du lamui lei. Kelo sakrang tew ne, tewsak si du lamui lei. Masama kelo sakrang tew ne, penau ker mak ge extra lei, kune gu lei plan bam. Ai problem lei la lei. Aigum ramme ki lei na, anui kedeiperei ge shine tew ngam lak lei. Nang kelo ge shine tew ngam lak lei, lerba pa lak lei. Nang zatme ruage nang lerba pa lak lei, serba pa lak lei. Nang kebabe lia ra kacheube ze, mi tewsak tei mi a ku lei. Mi pum tei mi a ku lei, mi ringting tei mi a ku lei, kacheube ze. I ne namai, anui gu tew kesak lei ze pe gu sanctity bam ze, tei mi rabe, lung mi rabe, anui haimena ne, chibe pa nsui dibe kat te lei. Chibe rang ai lei. Zaine, anui aige, Daniel benai pe kangme dui kang, ziemmena hangmedaime lamui lei. Penui dui kang zane, penui kangme ruagene, penui mbi i kaksangbe, pat ti ta lei, kacheu lei. Penui hetak, penui ze kangkimbe dui kang lei. Kedeiperei heguangme tew gume tewsakbe, tewsak mak lei. Kangne penui ningching, penui pum teichibeibe ziegene, penui gu health teichibeibe ziegene, penui gu moral teichibeibe ziegene, aige herasamme rabe ze. Daniel 1 gu 17 ge, chidadege rahangme hangmedai ze, mâ kechîbe ge zai leisi tâ lam ge benai kaningchingbe lam ge, mâ kechîbe Hera ne penui je pei bei de lei. 20 ge, mâ ningchîbe benai kaningchingbe deu lam leine ge heguang ne sam nguaneube ge pe gu heram lungge suane du, ne, pe gu heram lungge, hedui tewchime zai lungkahekame leine suane du, det 10 i ngkeudibe pa chi lu de lei. Nebuchadnezzar heguang kedei ge ne Babylon ge, mâ kechîme hedui chime ne zeu bam ruagene, Daniel benai pe kangme hangmedaime dui kang ze, det 10 ningching di lei kacheu lei. Ai ndai ne wang lau. Penui telung tak teichibe, penui hetak teichibe ziegene, chigum kau duane, Hera ne hingnam gai lei. Hera ne rezie pei gai lei. Ningching pei gai lei. Chigum ze namai anui leisi chîbe patbe kacheube ze kenu ram gum ze, mirunne misu teichibe, mirunne misu ngam gaibe, mirunne mipum teichibe, mi gu telung tak, mi gu moral life teichibe, mi keneibe chu kaibe ge Hera ne ngai lei. Chigum dui kang ane, penui ne pheube ge, penui ne luneibe dekau bam mei, chize Hera ne ngai bei ze, penui kang peireigene tuak te di ta de lei. Daniel nai pe kangme hangmedaime dui kang ze, miramme ruagene tuak te tibe, ziemmena hangmedaime dui kang lei. Det 10, Chi ngkeu dibe, date 10 i ngkeu dibe kacheube ze kecheîne ta de lei. Namai anui rang ai dezaine, pie dezaine, dekau zene penui du i ngkeu dibe hangge, chipat lau dezaine, penui dui kang ze, nai tew di ze penui kangme ruage penui lerbabe, serbabe chang lau. What makes them to shine among others? Chi chi ra gene, penui Hera du kehingbe, the fear of the Lord. Hera du kehingbe pe da lamui lei, obedient to the law and custom. Hera sam hingde penui dage pungbe bam lei. Tene custom, Jihudime gu custom. Jihudime ne ketewbe sak, heguangme ne tewbe. Hera kemakbe du Hera tewbe gu tewsak, ngua tew nsam ra hangge pheu mak lei. Penui gu custom ne pheu mak lei. Food manner, food custom. Chize penui ka'nzai lei. Anui Zeme youth me di kang lei ze aize, takdau rui tew ta ke lei mai ta ne. Aipau ge decision ngau ke lei. Tewbe tewsiabe chî mak, kechîngme tew rabe chî mak, hename tew rabe chî mak, takdau rui tew ta ke lei. Anui gu food manner, food custom ze maintain tew ke lei. Dezaine Hera ne hingna mai leu lei. Kacheube ne, rang ne lei. Zaine, anui di kang dage, penui di kang dage, mâ kechîbe, wisdom and understanding. Daniel benai pe kangme dage, mâ kechîbe bam ziegene chamteibe, anui ngaupat de lei. Penui dage education. Pe kangme, penui kangme suagene date 10 singkeu di de lei, education ge ze. Chipau ziegene penui gu achievement ze lang ta di ta de lei. Ntuatuak ta di ta de lei. Aize, penui kangme ruage, lerbabe, serbabe ze, ndane wang lau de zena, penui dage, penui pum teichibe, gingchibe, lechibe, penui pum, ka'ntiabe, aigene, rangme heleume, penui gu career ge achieve tew rabe ze, chige la de lei. I ne hostel tei gu ruage, a gu hostel mi kang de rang lei. School ne nangnui hangge subject offer tewbe lamui lei. Chipau ramme nangnui requirement fulfill tewbe nang lei. School ne pei makbe subject lamui lei, ne kansangne exam kai lamui lei. Mirunne mchu teichi gu lei. Mirunne mchu teichi lei. Anui Zeme dage educated ziemmena pla lamui lei. Intellectual ziemmena cham lei. Bi lui lu, kelei puru. Suitew mrung mak ge. Emi lui lu kelei puru. Hangsama university ge bam bam lu wang dai. Naurui tei lu kelei puru. Tas kan thau lu bam. Tosak ngam, tosak sim ro ge ntau lu kelei. University ge bam bam lu wang dai lu ze. Pe kang du lit tew kama ge. Leuria point me ngga kulak point du ngu lu kelei puru, ba meeting thau puru. University ge bam bam lu dai ze, college ge bam lu ze. Chipau ramme bam du sui dage. Acheu di zai na, nang gu babe ze shine de pe mak de lei, serba pe lak de lei. Pau zene mai anui, anui dage keba bam ze shine de ra di zai na, pa kezei ge lung a ku lei, nang gu achievement ngu ra hang ziegene. Aize rang lei. Zaine naka, anui Zeme ruage, rang anei ge, IAS officer hangkat run lei. Chize, meramme dagene mak lei, aram gene de lei. I ne mai, aram ge IAS officer bam ziegene hegui, hegi lei. I ne rang lei, ya. Perang ge bam ziegene pa lei, perang ma lei ga wa, sama hemi sma kane. I ne mai hegi lei. Aram pa gru na IAS officer pa kang a ra ne namai ku mai. Nang ram geli pe dau gu lei IAS officer. Zeme ram kedabe geli IAS officer pe dau gu lei. Pe dau lang lei. Pe pui lei. Sau sau ram ge IAS officer ga mi, sau dagene pe ka lau. Kesing dagene pe mak ku lei. Youth dagene pe ku lei chize. Ranglim dagene pe ku lei. Henam dagene pe ku lei. Chi nangnui dagene pe ku lei. Nangnui dagene pe ku lei. Nangnui ne nran na ku lei. Nkeu ze doctor du cham mi lei. Anui Zeme dage. Meram ha sa kam la ga anui Zeme Baptistme, Doctor Tumda, Doctor Tumda ne sa lei. Doctor le cham rei, mpeumi ramme. Mâ dabe doctor du kaliu chi mak. Nzikum ge, mi kina tew ze, a kinapui da ya, i sam le neume, pa MBBS lei pat de lei. Manipur ge, railangbe MBBS le su nzikum ne. Mrama loi kam ni, chai chai dai kam ni. Doctor tew lei lu chai chai dai kam na mrama. Cemetery ge pui la doctor mramme. Mramme zet ane. Anui ane doctor le nzikum ne pa lam lei. Ne nzikum gu progress, Doctor Suile Pame, anui gu president, Doctor Rabi Pame, napui, pa ze, Philippine ne wai, loi ze. Pa sine doctor lui pa de da. Chidu lei meri ni, ram gu progress ga rei. Lei ma ba pa pa mi da doctor me. Ba, mi da. Rahang da ge doctor ga rei. Aine, nkeu dai ze, mpa punggu gene, Maria, Manipur state level gu boxer, champion ngau dai se, sports ge, chile lei merei sui, rahang ma boxer lei ga rei, kilung ne boxing tew mi la ma de pe mak rei. Mi nâu tai ge, mpui tai gene, kinam si ne boxing tew bam di e, hela ma boxing tew pe mak rei. Boxing tew ni mi kang boxer ke ta lo, ne ra ni ba. Tok tok zum pu lu be le ma siang hang prize pe gu le ma ka ze. Meramme zu zum pum rang rui bum zum pe kai be le ma nang su award pe gu le ma ka ze. Award pe wa cham chei la kau platform. Boxing tew a training te lo. Aine na hangge award pe u lei. Mai Maria, mpa punggu da. Pa ze Manipur state level ge, pe zi tat kau. Manipur ze India ge state, Manipur India gu sport capital kase gu lei. India gu ge, pe zi tatbe state lei, sports ge. Chigene, mpa mpui ne, boxing ge champion ngau lu lei. Hai ga, aneu pi ge pe rang, hai wa. Zapoine bu prang, bu mai ya le. Ang nui kulung ne nui le boxer kat ta kai lei na pe rang, pe ka sua la sui. A si ze, ringbam ngau lube, herau chi lube gu, sign dibe sui kat. Ane kedei peri gu progress, kedei peri ge talent, pe gu talent bambe, pa ta chi bambe, sign dibe sui kat de chini ze. Nang ramme kurme ngau la mei. Haimna nran lo, nran ne ngau lei. Aize hie ni lei ne, aize gie ni lei. Mai mpuimi ni kang progress i lau lamui lei. Nega, rahang mu di kang lei progress te lei pe ra tui lei. Aize rang ane be kat lei. Neka anui Zeme dage, aize be ze hangkat rin lei. Tingkum kereu si lei ni. Armstrong pame IAS lu be ze tingkum kereu si da. Pe ta da. Sau ta ne wang dai lei mi. First prize, Mabei Brum. Second prize, sau ne ngau dai lei mi. Salam da pi ze, second IAS officer pe kam nam ze. Nang ram ne tui gu si ze. Nang ram ne pe tui gu lei. Ka Armstrong pame ze pa IAS mu lu zene. Zeme kedei pung ba riu ba. He has the light. He is shining among us. Anui ruge pa shine di lau lei. A pa gum bang kat pe lei na ba. Hela. Alame kat rune kai ba ba ma ka sui. Piklam rune ba kau. Alame kat kane ba. Tengui ngu me. Pam ba sa ba gu da. Gi le gi miu. Ma gi ro ge mpam gu gi be gi lang e. Pam ne gi ba ge. Ta lei ka si ko. Mra ma ge, ne mpam ma ge. A ba, ba gang ge te re. Chau dang ne pe la si de. Assam ne pe mi, Nagaland ne pe mi, Manipur ne pe da mi. Aige anui shine du ra hangge, nri ye lei mak kai ne, conference wang dai, Bolero Camper, Third General Conference, Bolero Camper, Tata Mobile, teiwang dai. Fourth General Conference, Tata Mobile, kingdom, kingdom, pelui la sang ni gu de. Chi te kau ta tew na officer ga bi da sui. Officer ga bi da Tata Mobile nia, chi le chua ne ngau lak. Nchumai de le, wi mai le chua du ma. Wi ma mang le pi pe lak. Te ke tu ka da dai ra. Nge te lua liak sang lei wu. Nui da kalak sia gu hage nia di kau. Ega aize anui nting a lamui lei. Nrena lamui lei. Anui dage IPS officer, kelo leine ga, peize, Christian ne ka anui Zeme Christian tewbe ze, 60, 70 years Jubilee lei wang kam lei. Ne kenai ge, aume gu, abamme gu, 150 years Christianity gu celebration ge wang lei. Wang lu ge au gu church ge anui ZBO gu kai lei. Pelu guest house ge sara lang kui bung gum la. Ga wa ning ke bam dai, ga ge bai, kedei lu gene nzak keu dibe ze, haki nia, room nia. Nangnui gu church ge government service de bam lau. Haichum si lau lei, ne sui. Church ge na haichum si bam dibe ze, si ge sara ga la. Ega, anui Zeme tei ro kam le haichum si be ma kum si ma ka sui. Anui anga challenge kesang ko. Nama hezai kat tui lu. Government service haichum lu sang a nama lei. Anui Zeme le, anui ZB le pe bau dibe ka ko. Christian ruage, Presbytery, ZB, Rakam di kang, anui bau di di mi kang ni. Rakam ni kang du mi sima ga, Presbytery du mi sima ga, ZB du mi, ZB cham kesang lei. Spy te ku lei peu lak. Retire te ku pe ka lei na, ga pia dai na ni gu ze. Ni appointment ga ga. Aga government service te ku lei ga sang, ZB ga. Tingkum hai ringeu chang leu li, om gu church kat tu chang ma ku re nia. Manipur lungria ta ke ne, government service ga sui, mba tun kau tui le ga le, namdi ni ai lu e. Chine, anui gu 150 year celebration, ZB rakena le, Jubilee du da ina, 150 years ade, 100 years centenary wang da ina, officer ne dung tap. Hai ra hangge nui tui le. Tata Mobile ne king tak pai ba sia, Camper ne king tak pai ba, suinda suna progress ka hang la de gai kane aisu ing kiu ra ne tui lei. Anui ziemmenam leina medical doctor, pe ra hangge, nsang a tui gu lei. Union officer dibe, bureaucrats, zat meruage Indiame gu officer dibe, bureaucrats, ziemmena pangki ra tew ra, IPS officer, IAS officer pangki ra tew ra, chigene wangkeu ze, anui ziemme ruage, gazette officers pangki ra tew ra, wang dai mai na, rangkui, ja, rune ta di, pa sapai ne sapsu ku le kam. Merai du gum ze, pe kaupui ge di chai pe mi ne, suibe ge, nui ne kap chai sui gum ze, suibui, suibui tew gu da. Sapai ge pe kau ne sap le, sap le pau cham tak te mak ra hangge wang dai be conference kane. Sapai lo, age pengeu te kau lie, sia pe gu, pe kum pui mai, kau lie, zau sau, wena kau, lem rong de lie. Ne kanai Revival Crusade, ge mong lo ge aumpui, ADC pui wang da, leume. Napoi, kau, tingkum kai si kau, ADC, ara set, kau hui. Mena, chang chang sapai, sapai phuna ibi gai, gai ge la da. Chigumbe anui dage le pangki tui lei. Anui dage medical doctor le ga rei lei, nam leine ge pa ka tew ra si mung sam ra hangge, ra kena leine ge, tene professor le ki pa tew ra, nam leine ge pa ma tew ra, aipau ga ta na ziemme ba pa mak lei, kedei prei kilum ge, ziemme ba pa ku lei na, apau ramme ba ma sang kau. Aine, theological doctor, theological doctor lui mi kau le ki pa kau lei. Nama ni gu speaker, Doctor Ilung lei, pastor, Dimapur ne pa, keu da, anui leume ruage, puimi ruage, the only lady theological doctor. Lei ziemme ruage, lone doctor, da da. Pa ne railang lei sui. Ga ga rei me da de. Chi zang pat ku lei kaseu du chi mak lei. Ling ling ai mak lei. kukbe da kui lak ha sina. Pau ziegene namai dage, aigum geli ze nui le na lei. Namai pa ne doctor kui lu, doctor i lung lu le, sapai ga sui. Haimena nchi zam na. Nrena ka ma. Nchi kanchi runne ni dage. Nrena kau lei. Kelo lei lei ge. Medical doctor mak ge, theological doctor lei penki a tu lei. I pei mi ne cham rei. Mpuimi a ga kam piai da kat run rei. Zene ni dage, government officer penki lei, sports person penki lei, anui da kanang ram lei. Aine, anui dage, Pehî pak ze bambe luigum ze. Anui pehî tei chi dage anui, ta ibe teibe ge haimena, sign tew ra hangge tew lei kacheube ze. Rang lei, pehî lei pak se la da, ga ga wang da, loi u da. Anui haimena, ba ai ra hangge, ba mak ge, lir ba ra hangge, tew ke lei, kacheube ze. Namai anui gu topic ge, raibe gum ze i lei ze. Share tew de, anui, resolution, haimena tew ra, neka rangkeu dibe ramme, neka sai dibe ramme ze. Anui hangge, pa ne pa ne luai lu ze, pa ne pa ne, anui, i ne nrena de lei kacheube ze luai ra, ramme ne nrena de lei kacheube luai ra, anui ne teimi tew de lei kacheube ze nrene ra. Asi mak kaina anui ba pe mak ku de lei, pau ziegene, anui Zeme bai ra, aine nang ramme, aramme bai ra hangge, nang dage, a dage la de lei. Pau ziegene, haimena, nang dage, a dage, kebabe bambe ze, lirba ze, sirba ze bam mai ke lei, kacheube ze. Rang lei, peize, haimena dage, kebabe, riapat kai ze, herangeu kedibe pei chang lau, kacheube ze. Rang lei, tupi da.